Assalamualaikum. Malelo, tolong buek kopi ciek lah. Atuak ka ngopi? Ah, jadi, Ayah. Ah, buek duo kopi, Malelo. Nah. Ha, kopi tu. Dah tu tibo lah. Ha, carito lah. Aia dak angek. Ha, apo tanan apo lai, aia dak angek. Ateh malah bagai. Minum kopi kamari kan. Dak suko aku dak datang ka apo kamari ni, Mir. Kodi ba apo carito kodi kah? Pintu tu kodi tabukak, gulo dak ado. Apo lo carito ko, kami nak mangopi ah. Apo ja lah abih modal. Jo nan kini bitu Malelo ampaan, dulu dak model tu doh. Dah baliak muka ona lah kodi lai. Aia dak angek. Dak angek aia ni. Dak ngopi sajo kini. Baliak ka rumah awak kamari ni. Assalamualaikum. Salam. Eh, dah. Oh, ya. Lili. Yo. Duduak, duduak ni. Kopi ciek lo. Gulo dak ado lah. Manyambu ge kalian. Teh, bali teh. Teh, teh, dia nak rapi. Pojok lalu tu ni. Apo sabana? Ambo tadi mintak tu lo, gulo ndak ado, kopi ndak ado. Alah joleh lo, ko tabukak siang ari, ha. Manggaleh kopi, apo dek di awak dak ado kopi ko? Itu ambo kalau makan kupuak tadi lah tacokiak ambo. Tujuan tuan-tuan ni lah joleh dek ambo ni. Yo. Anjak ambo baru ni lah kodok kamari. Bilo ambiak kandang kambiang lah siko lo belok lah baliak siko je liak. Joleh tujuan tuan-tuan kamari ambo. Raso tu dak ado. Rumah baru, eh? Rumah baru, eh. Ambo cari entang, ah. Tibo siko lah jalan lain di kopi ambo den. Lain kan dibayia di kopi ni, ya. Walaupun ambo mancari nan baru kini, ya. Siapo namo ado? Tanyo kinyo. Yo pun nyambu-nyambu. Nyambu manulung mugo, iyo. Kopi satangah lah sampai dingin, kayak minum siko, ya. Wah. Ah, dah lamo minum siko. Malin mano duduak, Lin? Ah. Ko kopi teh ko, kan? Ya, minum lah ko nak doh. Satangah mau saparompek. Wah, Malin. Minta satangah saparompek lagi. Mati ngalih satangah. Atuak. Alin ko ah. Waso, waso sangenek nak, iyo mak jalan lamo duduak. Itu bembo nan baru mo dia. Ah, sia namo dia? Sanak. Di ma kampuang? Di Pasaman. Pasaman? Iyo. Pasaman di ma? Pasaman Timur, di Rao. Di Rao? Ah, siko lah duduak sabuah. Ayo, tanyo bonek lu. Wah, dia mau suap preman. Jadi di Rao aja, ya? Iyo, Ngku. Eh, oh, sakampung kito tu nyo. Tanah Ngku Kurau. Hah? Tanah Ngku Kurau. Iyo lah, di Rao tu, tapi kampung Kurau dulu. Oh. Yang di mano di Rao? Aku di Lubuak Layang, Ngku. Eh, Lubuak Layang mano? Di Lubuak Layang, jalan ke apo? Jalan ke Asik tu, Cerontiang. Ah, jaleh tu. Tapi arah ke mano? Dia ke mano tu? Ah, kalau aku arah ke Rao tu, aku arah ke Rao, arah ke Pasar Rao tu. Eh, tapi jalannyo tu? Lai. Jadi, madok ka rumah muko, Indo? Eh, iyo. Awak tanyo. Lai dapua, Indo? Eh, lai, Ngku. Eh, tukang ojek kan lai sinan, Indo? Lai. Oh, alun tu dia tibo luak di Labuak Layang tu lai. Masih di Lundar baru tu. Oh, yang Ngku sobuik di Selayang ado ndak? Indo. Disuruah pai. Kalau aku di Bangkok, Bu. Oh. Di Bangkok di Selayang lah, diang pernah pai Selayang tu, ka Bangkok tu nyo. Lai, pernah jauah Ngku. Ayo sih. Kalau ke diang tu nak pai ka Selayang tu, nak pai ka Bangkok tu. Yo. Oh, dulu ka Tanjuang Aia. Iyo. Ha, tibo Tanjuang Aia kan tibo lah Sek Kodok tu dah. Iyo. Ha, lalu nyo urang jambatan ka sabolah. Oh. Ha, tu kan tibo di Koto Panjang namonyo tu. Iyo. Ha, tu beko di Colo lo, beko lai parahu ka Ulak tu. Tibo di Asik. Tibo di Asik. Ha, iyo, lai. Oh, turun kito sinan dulu. Ha, lai ado pado nasi espresso sungguah makan lah, pernah diang maso makan sinan. Oh, lewat situ lai, Ngku, tapi makan situ alun lai. Oh, preso sungguah makan sinan dah. Ah, tu dah, turun kito turun ka bawah, tibo kito di Ajan beko tu. Yo, yo. Ah, tu belok ka kanan. Tibo di Lubuk Godang. Yo. Ah, sudah di Lubuk Godang tu dah, turun kito ka Marapen. Yo, yo. Ah, tibo di Marapen beko tibo lo kito di Aia Cacang namo tu. Oh, lah tahu Ngku sado namo kampuang situ, yo? Ah, tibo di Aia Cacang tu. Kito belok ka Batang Aia baliak. Sorry, kito ka Pintu Padang. Iyo, iyo. Wah, jauah doh. Ndak jauah doh. Tibo di Pintu Padang beko doh, mangelok pulo kito ka kanan, tibo kito beko tu di Pangian. Iyo, iyo. Ah, di Pangian beko tu tibo lo kito di Selayang. Ah, di Selayang beko tibo di Batu Kambiang namo. Iyo. Ah, so dari Batu Kambiang tu beko tibo di Datar Konduang. Ah, baru tu Bangkok, ndak jauah sungguah doh. Iyo, iyo. Dek awak sakali pai ka situ, Ngku. Yo, jauah raso dek awak pulo. Buruak sungguah lah, sungguah apo parangai laki bang ko mah. Rancak dicukua sasunguik lah ko. Di Sadori. Di Sadori. Kan lamo motor di kopi satangah. Colong yang bang tu. Yo. Lah sudah, selesai dong kucing kopi. Udah sonang ati. Jadi, bilo diang tibo siko? Oh, lah lamo deh, Ngku. Aduh. Bocor lo. Ha, tu. Gelisah sungguah. Lo preso pun colong tu. Cemburu, meh, cemburu. Ah, lelo. Ado itu dah, tu. Untuak samantaro, lu, kau pai bacawi kayu api, pai lah, tu. Bisa lah. Yo. Ajo le tu tonton di kor ni. Kok kami kan kampuang kami basuo di siko mah. Atau anak lah nangih lah, kang. Yo. Lai apo, lai pandai buek gulai sambuang bang tu. Lain ku. Preso sungguah dah samo lo. Awak tadi suruah, mungkin awak tadi suruah, kalau di awak. Buek gulai sambuang ni kok dicampur jo gulai ikan tu. Iyo. Oh, preso sungguah lai ti hari rayo ko lopek tu. Iyo. Itak? Itak. Parolu tu, Ngku. Oh, parolu sungguah tu. Aduh. Lai main tekai bau je tu. Yo, lai. Ha, tu apo urang lo? Bantuak ko rokok lah, sariang tu panggang je. Ai, lai lawak tu. Dah ambek eh, preman je, eh, pui dia. Nak kayu nyak pula ke. Tak apo, preman wah, inyak nan dondak nu. Liek lah wah. Butang-butang dek aku. Apo dia mau palang pintu eh? Upayo ka balindih. Tah baapo nan sabana kini? Dak urang kek preman weh. Sudah dek ko. Iyo, baapo jalan nak urang kek? Kopi. Jak tadi mintak kopi. Lah makan kupuak sagalo tacoki. Sabana baapo si model ko bonengnyo? Kok bini lah bacarian yo. Nan dulu dak model ko bono, sajak kamatian bini lah dapek bini nan gali model ko je. Ah, kini itu apo ndak anti kopi ke? Ah, utang lumo ngah, model ko ajak caro. Ya, ayu tu yang datang mari lah dia. Eh, dak. Dia nampak nan lain cari dia. Eh, alah ya. Kalau golang-golang datang kamari, ado umua ni. Ko bini malelo juo gapo ke? Yo, saharusnyo lelo, kalau awak balopo ke. Ayo, iko tonang jiwa. Oh, apo-apo tu umpamo pacungguan iko sagalo macam, yo. Apo dipasang di lelo? Yo. Nek lebo lah lamo pensiun lah bamatian bini, akhirnyo nagiah nan sanak kinyo. Tibo di keluarga ni model tu ajo deh. Kopi awak mintak. Dak itu tibo gulo, inyak ndak ado lah tamakan kupuak ko ke. Lah tacokiak ko dek kupuak ko, ha. Dak itu tibo aia ulun dah. Lah itu dah, Palendi, ya. Apo lah utang lalu, mulah kito apo lai? Ayo lah, mulah. Tomak jak model ko lah. Tahan le si wak perancak le lu. Bahagia kepada dunsanak di mana pun Anda berada. Demi langgengnya channel ini, kami mohon. Jangan lupa subscribe. Tekan tombol lonceng untuk mengaktifkan notifikasinya. Like. Tekan tombol jempol ke atas. Komen. Tinggalkan komentar positifnya. Dan terakhir, jangan lupa share. Dan bagikan sebanyak-banyaknya. Bangkitlah Minangkabauku.